Ass wis 40. Aselmed ameqqran. Ad ken-ibarek Ṛebbi, iḥrez-iken. Baba Ṛebbi yefka-yi-d lḥikma ɣef kulci deg igenwan akked lqaɛa. Ruḥet ihi ɣer yimdanen n mkul lǧens, tɣeḍsem-ten s yisem n Baba Ṛebbi d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Slemdet-sen ad tebɛen ayen akk i d awen-d-umreɣ. Aql-iyi ad iliɣ yid-wen mkul ass alamma tefna ddunit. D acu i d awal i sen-yefka Yasuɛ i inelmaden-is? D acu i yettraǧu deg-sen? D acu ara xedmeɣ tura nekkini?